Duniyair mazé zedún Ruáingga asé, beggúne WhatsApp or mazé guzoré dé, ó bázi ól uitará zoó na, ó bázi ól tuáñra zoó na, honikka yián no hoó dé. Islamic Media 12, Khaled bhai. Aññí yó zaiyé no hoó. Fottí ekzonottú nizor decór mazé wafes za foribó né? Keén hoón? Za foribó de tará át tulo sai. Hámaha zaibálla erada né? Zaibálla erada né? Hóde huzur, ehón hoilé zaiyum boiya. Hondilla zoóde, forikká zomanar mazé bóle, eçé, giya dhála mukor mazé manúic cúdu noósi félaiye. Ósi yóre ítara dhahathi goródde thaimor mazé guli dóijje. Guli dóijje de eçé kep tani félai de eçé dókot bazi giyói. Ela guli noká fuçer, ite de thiya nodibálla buli ói, mukkán firai ere bari eggúa baijjé mottó zar guli te hái mori giyói. Yá, yá, añáráre zaite hoilé beggúne ella zaiba goi de bálla. Zetodin foijjonto nizor bútore e tinnán amol ín no aiyé, etodin foijjonto Arkanor mazé zai faribá de, cóhid ói faribá de, mori faribá de, honikkaye zaga yíanore azad gorí, nizor baf dada dinna zobin, nizor maye biyaiyé de zobin, nize zobin yíanottún dán hái, zobin yíanottún hák hái, zobin yíanottún mas hái, añára dhoóñr óiyi de, zobin yíanor mazé zaiyóre azadir sáte táki imán hoilé, hotá yían mis óibo. Hoán ham añáráttu gorá foribó? Tinnán. Allar nobir sáhabi ókkol zettór mazé Mokkattú Modina giíl goi, borabor 8 bosóror mazé, bosór ibá ta, zendilla añáráttu 8 bosór furaiyé, endilla 8 bosóror mazé abbar Mokkaré azad goríyoré, Mokka Córiforé musúlmanor átor mazé aníl de, musúlmane hókumot kaim goijjíl 8 bosóror mazé. Keéngorí goijjé? Ítarattú sifot e tinnán accíl de, ziínoré Allataala Kuranor mazé hoói de. Dhoóñr sunnot. Honikka zodi salam diyé de óile, zibáre salam diyé, íbaroré tinnán wajib. Hoán? Tinnán. Ek lombor, salam diyé de óile salamor juab don. Dui lombor, zibáye salam diyé, íbaré don. Zibáye salam diyé, íbaré don. Tin lombor, salamor juab zibá dibó, íba zibáye salam diyé, íbaye fúna fán gorí diya foré. Yá, aññí ekzone salam diyí de, keén tará agagura giyé, onorá juab diyé de, añára duruddu no óiyi. Salam diyí de, onorá juab kessúye diyé, kessúye no de. Salam dile añár faida, juab dile onorár faida no. Aññí salam diyí de óile onorár faida, juab diyé de óile añár faida. Aññí onorálla ekkán dua goillám, onorá añálla ekkán dua goríba. Eçé bútore zodi se juab diyé de, eçé bútore Allataala honikka duaré kobul goré de óile, añár ekkán ki óito? Faida óito. Allahu subhanahu wa taalar ocimana meherbani. Aziya Ingrazi con 2025, Februari macór 10 tarikór rait. Añárar Arobi con 1446, Caban macór 11 tarikór rait. Aziya onorár mahallar kessú juwan ókkolore usila banai, aziya de ekkán Kuranor mahfil kayem gorai, añára kessú gunágar bonda ókkolore hoibálla, ar kessúre fúnibálla Allaye de ekkán toufik diyé, yián Allah Rabbul Alaminor boro ehsani. Añár torfóttun ze juwan ókkole aziyar mahfillán kayem goijjé, tarár hañsé ogana cúkuriya, dui lombóror mazé aros. Ei mahfil kayem goríballa zendilla ettefak óiye, e óite loiyóre moot foijjonto e mahallar mazé zedún ham gora forer, ín beggúlun, onora juwan ókkol beggúlun ettefak ettehador sáñte goríba buli acá yó gorír, aros ó gorír. Íba Caban mac, muúntun aibó de íba Romzan mac. Aziya añárattún nizor dec híjorot goríyore Bangladecór mazé aiccí de aziya 8 bosór. 8 bosór óigiyoi, ene solafira gorídde añára. Decór mazé accílam de tún, Bangladecór mazé aiyóre aziya 8 bosór zindigi gorídde eçé, decóttun aró eçé añárattún ki un asé? Ki un asé? Hóde huzur, una kessú dahá no zar, bara dahá zar de beggúlun. Beggúlun bara no né? Decór mazé duk goittó de zamaiye. Eçé aiyóre bouwe tiya hamai farer. Tóile zamaittún aró bouwe bicí far. Tóile decóttun aró eçé yiánot bicí. Dui lombóror mazé, decór mazé boiçá tái no fari, duk gorí há foijjé, eçé boiçá tái farir, yiáno bicí. Tin lombóror mazé, decór mazé zedún ham ókkol gorá foijjé, ín beggúnottún azur óiyore añára eçé boiçá tái farir. Yián ekkán bicí. E no né? Nizor decór mazé kétir ottór mazé kéti goríyore moris fagaiyó. Masór thaimor mazé masín gudáttun, nizor gudáttun duk gorí otóba hálottú sai ainno. Ál goríyore dán faiyó de tún soil suriyóre bát raindó. Ek ottó hána endilla gorí háiyo de hána, azi 8 bosór foijjonto honikka yó hoi faribá né endilla ek ottó hána háiyi? Asé né? Honó nokó maton. Asé né? Añára zedún hána ókkol eçé hái, íbar garanti asé né hálal né háram? Hóde huzur, añára alem ókkolottu táibo falla. Añára beton faidde ín loiyóre bazar beggúlun kinir. Soillán hontarar? Soillán hontarar? Sorkaror. Sorkari bante aner hontún? Hóde bajetóttun. Bajetor mazé tiya hone der? Zedún kiristan ókkol asé tará der. Tui ítara imoti goré de niki, tiya ín imoti gorí, sóori gorí ore hamaiyóre de dañrare? Ken hon? Imoti gorí de de né? Neki ál saic goríyore, hálal hamani goríyore añárálla tiya de de? Tahakik goríyore só, beci issá thiañ, zuwa kélar thiañ. Noóile bol kélar thiañ. Toi obá ze añí eçé aiyóre, ítarar sórharor mana bái din háiddo iri, kintu decór mazé ek ottó hána, nizor kétir moris loi, nizor hálor mas loi, nizor dán loi, nizor zobinor dán suriyóre, soil banaiyóre, dán bát uçáiyóre háiye de, ek ottó hána aijja 8 bosór mazé hone háiye de yíanor garanti di faribá? Dui lombor, yára góror mazé no tákir, fottí zonottú gór asé to. Siyai siyai aiyóre zodi góror mazóttu meçi kurá cúru dóre, honikka hoói faribá né, eçé meçi kurá rong hoó? Hoói faribá de endilla honikka asé né? Óde tuáñrare entú loizaiyóre kemp kuri loizagói forer. Siyasi sar, añár zagagán bisibar lakká cúzuk do na. Eçé honikka bisi faijjé de asé né? Onorá yó giya dul falla. Añí geille sáta mazé wazot zaidde manúic uggúa hoódde, "Huzur, Allar mazé jonnot dibo din hondilla hone hoóibo?" Eçé te añáráttu de mone mone lagedde jonnot dór, hoódde kiyá? Añí hoóidde kiyá? Hoódde, "Huzur, góror mazé ze sen gaat no mari, e sen añárár hosarar mazé maredde no né?" Añára decót accílam de yá dóro accílam né, yá dóro óiyi? Ki hoón? Decót dóro accílam né, eçé dóro óiyi? Hoódde, "Huzur, eçé dóro óiyi." Keéne? Eçé ekzone arekzone maille súrai no lo. Te toré maribó de hone súraibo? Saite saile añára sairó dhahattú komzuri. Ziyán saiba só. Ziyán goríba goró. Zeto tobka hásol goríba goró. Añárar ekkán nam táibo de yían óilde, Arobir mazé óile muhájer, Bangladecór mazé aiyóre foila foila añárare ki hoil? Córonarti. Yárfore Ingrazir mazé hoódde rifuzi. Duniyair mazé Allaye hotá, bonda ókkole hotá hoódde ér bútore. Allar bonda ókkole zubani ane matedde ér bútore, beggúnottún aró niroc mata óilde ziyánore rifuzi hoó. Aijja zar zar moto tete zaga yíanor mazé aiyóre añáttun aró barik honikka nái. Allah Rabbul Alamin añára beggúnore buzíyore amol goríballa buli toufik ata formok. Soledde ibár mazé añárar bútore fottí ekzonor kolobor mazé ekkán jinis zani loon sáde, Allar nobi Mokkattún hijrot goríyore Modina gil. Thaim yíanor mazé Allar nobir dilor mazé ekkán ocánti accíl de. Allar nobi fura zindigir mazé monor perecani loi, dilor perecani loiyóre tinbar sukor faní zaijjil. Hobar? Tinbar. Ekbar óiye de Hozorot Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha, zibá Allar nobir foóila bibi, íba duniyattún entekal ónor fore. Dui lombor mazé Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu, íbare Uhudor lorair mazé cóhid gorí félaiyé de, íbar hán, nak, holizare, sinare kúliyóre holiza nela félaiyé de, ín dekíyóre Allar nobiye perecanir hañda hañdil. Tin lombor mazé Allar nobiye sugór faní zaijjil de, Mokkattún Modina zaibar cómot mazé, addán fotor mazé firi, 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 duni sugór faní zari di diyóre hañdil. Ó Arkanor musolman ól, añára yó fottí ekzone hallan faraibar cómot mazé fissá firi firiyóre, fottí ekzone sugór faní zaijjilam de no né? Zeçé añáre añár bafe biyaiyé, zeçé añáre añár maye biyaiyé, ze zagar mazé añár maye añár bafe añáre falana goijjé, zobin yíanoré felaiyóre aigiyói de, añára beggúlune firi firi sugór faní zaijjilam de no né? Azi añárattún 8 bosór óigiyoi, dec yíanor mazé wafes zaibálla bóliyóre honíkkattún erada dóka nái. Yá eçé boyanor mazé, jihador boyan zodi goillé, honno honno zaibálla toiyar asé, sai át tulo, sai hoilé beggún tíyai zagói. Íbattú zodi fusár loile, tui hoóñtte zabi uçá, tui zasi na. Mizanor mazé 14 wasi gá asé de eçé, sóuwa asé de gaibolla, sóuwa asé de házerolla. Ér ar duwá asé de mutokollimolla. Ana nahnu ziín hoóra, iín mutokollimor siga. Eçé WhatsApp or mazé gura duniyair mazé zedún Ruáingga asé, beggúlune WhatsApp or mazé guzaró de, ó bázi ól tuáñra zoó na, ó bázi ól tuáñra zoó na, honíkka yián nohoó de, aññí yó zaiyé né nohoó. Fottí ekzonottú nizor decór mazé wafes za foribó né? Keén hoón? Za foribó de, tará át tulo sai. Hámaha zaibálla erada né? Zaibálla erada né? Hóde huzur, ehón hoilé zaiyum boiya. Hondilla zoódde, forikká zomanar mazé bóle, eçé, giya dhála mukor mazé manúic cúdu noósi félai. Ósi yóre ítara dhahathi goródde thaimor mazé guli dóijje. Guli dóijje de eçé kep tani félai de eçé dókot bazi giyói. Ela guli noká fuçer, ite de thiya nodibálla buli ói, mukkán firai ere bari uggúa baijjé mottó zar guli te hái mori giyói. Yá, yá, añáráre zaite hoilé beggún eilla zaiba goi de bálla. Zetodin foijjonto nizor bútore e tinnán amol ín no aiyé, etodin foijjonto Arkanor mazé zai faribá de, cóhid ói faribá de, mori faribá de, honíkkaye zaga yíanoré azad gorí, nizor baf dada dinna zobin, nizor maye biyaiyé de zobin, nize zobin yíanottún dán hái, zobin yíanottún hák hái, zobin yíanottún mas hái, añára dhoóñr óiyi de, zobin yíanor mazé zaiyóre azadir sáte táki imán hoilé, hotá yían mis óibo. Hoán ham añáráttu gorá foribó? Tinnán. Allar nobir sáhabi ókkol zettót mazé Mokkattú Modina gil goi, borabor 8 bosóror mazé, bosór ibá ta, zendilla añáráttu 8 bosór furaiyé, endilla 8 bosóror mazé abbar Mokkaré azad goríyoré, Mokka Córiforé musolmanor átor mazé aníl de, musolmane hókumot kaim goijjíl 8 bosóror mazé. Keéngorí goijjé? Ítarattú sifot e tinnán accíl de, ziínoré Allah taala Kuranor mazé hoói de. Allah Rabbul Alamin Kuran Pakor mazé formar, محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار. Muhammod ibá Allar Rosul, Ze honó uggwá Allar banda Muhammadore Allar Rosul de yían no mane, otóba Muhammadore Allar Rosul de yíanor mazé cók goré, óde manúic íba musolman no óibo, manúic íba musolman no óibo. والذين معه أشداء على الكفار. E Allar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sáti zará sáhabaye keram ókkol accíl, ítara kaferor mukabalar mazé endilla far zendilla sokto accíl, yáttun aró beci sokto accíl. Fare honikka lari fare né? Farore zendilla lari no fare, sáhabaye keram ókkolore kafer ókkole lari no fare. En kafer ókkolor mukabalar mazé sokto accíl de sáhabaye keram ókkol. Gozwaye Bodoror lorair mazé 313 zon sáhabi. E 313 zon sáhabire Allar nobiye Gozwaye Bodorolla buli basi loiye. E thaim yíanor mazé 311 zonore konfom gorí felaiye. Sáadde Allar nobiye sáhabaye keram ókkolore hátaror mazé duwá fua, théngor mazé, buijjolor mazé bóut diyóre uormikká. Sáhabaye keram ókkol zará juwan asé, tará dhoilla goríyore, matare usol goríyore tíyaiye. Duwá sáhabi. Ín hákikoton gura fuain. Ítara buijjolor mazé bóut di, gaare usol goríyore tíyaiye de. Ebela Allar nobiye sáadde tará dunúzon gura fuain. E gura fuain dunúzonore dhaki hoódde, tuáñra aijjó jihad goríba, tuáñrattú thaim no aiyé, tuáñra jihad gorí no faribá. Ettunor mazé sáhabaye keram ókkolor bútore, e tará duni báiyor bútore ekzone hoódde, Ya Rosulallah, one sáhabaye keram ókkole goba dedde, Ya Rosulallah, ere bútore zibá boro bái asé, e boro bái ibáre zodi jihad goríballa lodde óile bála óibo. Fua ibá beci mozbut, fua ibá beci sokto. Ibáre zodi kafer loiyóre mukabela gorá dódde óile kafer ókkolore ónaibo. En zettót mazé óiye Allar nobi ek báiyore loiye. Ettunor mazé cóñço báiye dhak mari hoódde, "Ya Rosulallah, one añár báiye jihad gorí faribó de, añár báiyore loiyon. Ibá añár boro bái de tolla. Kintu añár boro bái loi añí loiyóre boli dóridde óile, añár boro bái añár loiyóre boli dórar mazé no fare, noóile añára duni báiyore boli dóra do." E honnúaye hoódde? Cóñço báiye. Ebela thaim yíanor mazé Allar nobi hoódde, "Thík asé, zodi se tuáñra duni zon boli dórodde re, tui zodi se tor boro báiyore ónaiyore tui zitódde óile, hoódde tore hoódde añí jihadolla buliyóre kobul goríyum." E zettót mazé hoiyé, ebela duni báiye samne samne óiye, ibár cóñço báiye hoódde, "Bodda, toré to Allar nobiye jihadolla mani loi félaiye. Toré hone Allar nobiye ar firai no dibo. Kintu añí zodi tor loiyóre boli dóridde óile, e boli dórar mazé zodi tui zodi añáre ónai felos, añí jihador mazé tái, jihador mazé zai no faijjum, añáttun jihadot zaibálla beci arzu lager. Bodda, boli dóribar cómot tui óni zai goi, añáre ekka zitaiyóre mori ekka fuáñti loi zas." Ebela tará dunúzon boli zettót mazé dóijje, boro bái óniyóre cóñço báiyore zitai diyé. Ebela zitai diyóre Allar nobi hoódde, "Thík asé, duni bái zo." E Gozuwaye Bodoror lorair mazé zai, sáhabaye keram ókkol ekzonor baade ekzon, uggúa zodi bura mikká óile ar uggúa hoicca mikká, uggúa zodi hoicca mikká óile ar uggúa gura mikká. Endilla goríyore sáhabaye keram ókkol borak gorí, borak gorí der. E thaim yíanor mazé Hozorot Abdur Rahman bin Auf rodiyallahu taala anhu, ibár dendha háttú firi saádde uggúa gura fua, bandha háttú firi saádde uggúa gura fua. Ettunor mazé mone mone uggúa ocánti aiccé de, "Ó Allah, aziya Gozuwaye Bodor ibá musolmanor foila lorai. Ar ze thaimor mazé añára lorai goittó aiccí de 313 zon sáhabi, ar mukabela goittó aiccí de kafer ókkol 1000 foijjonto. Tará fottí ekzonor átor mazé toluwar asé, añárattún 50 zon miliyóre ekkán toluwar." Hozon mili? Añára e thaimor mazé lorai goittó aiccí ze thaimot, ó Allah, añár zodi dhan háttun, ban háttun duwa zodi mozbut manúic óito, añí zodi honó musibotor mazé fori dóile, more ekka modot gorí no faitto né? Ín hone hoódde? Abdur Rahman bin Auf rodiyallahu taala anhu. Ebela thaim yíanor mazé gura fua ziba dhan háttun asé, íba yad sai dóri hoódde, "Ó sasa, one Abu Jahillare sino né? Abu Jahillare sino né?" Te Abdur Rahman bin Auf rodiyallahu taala anhu hoódde, "Ó gura fua, tui Abu Jahillare keén goittí?" Hoódde, "Añí fúnni de Abu Jahillaye bóle añárar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore hoódde Mokka Corif táite beca beci tokolif diyé, beca beci hoctho diyíl, beca beci tokolif ókkol diyíl. Añárar nobire bóle beci galagali goittó. Añí hoódde Allar lói hotá gal loi wada gorí raikcí de, aziya noóile Abu Jahillare añí kotol goríyum, ar noóile Abu Jahillar átor mazé añí cóhid ói zaiyum goi." Ín hone hoódde? Gura fuaye. Ebela hotá yían hoói no toré, ban háttun uggwá fua asé de, íbaye dhak mari hoódde, "Ó sasa, one Abu Jahillare sino né?" Etúnor mazé íbare juab der hoódde, "Tui Abu Jahillare keén goittí?" "Ó sasa, Abu Jahillare keén goittám hoi faro né? Aziya añí góttun e hotá gán wada gorí raikcí de, ze Abu Jahillaye añárar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Mokka Corif táite kotol goríbolla duraiyé, Mokka Corif táite beca beci tokolif ókkol diyé, e Abu Jahillare hoódde añí kotol goríyum bóli hoi wada gorí raikcí. Hoódde añáre ekka dahái do na." Etúnor mazé Abdur Rahman bin Auf rodiyallahu taala anhu hoódde, ebela sugore zettór mazé muúmikká diyé, saádde Abu Jahille hataror mazé gura uggwá loiyóre, oçá háttun kafer ókkolore hatar thík gorí dir. Ebela kafer ókkolore hatar zettór mazé thík gorí de, Abdur Rahman bin Auf rodiyallahu taala anhur nozor ó Abu Jahillar ikká foijjé. Abdur Rahman bin Auf rodiyallahu taala anhu engori ore át tuliyóre bóliya, "Ór loiyóre dahái dedde fua dunuware, tuáñra dunuzonor tolob, motolob ziba asé, tuáñra dunuzone zare talac goror, óde íba ó samne asé de uwá gurar uore, e íba ari Abu Jahilla." Óde Abdur Rahman bin Auf rodiyallahu taala anhu formadde, óde añí át enguriyóre tulli diya, óde áttan lamaibar fúañti fúañti, óde añí óde át lamai no tori. E fua dunuwa enguriyóre duram maijjé de, óde zendilla hoilla ciyara uram mare. Hondilla duram maijjé de? Añára ká? Ó bazi ól, decór mazé accílam de thaimot duizon lunding giyé de farat. Hozon? Duizon, duizon. Ítara tabbe zara asé, ítara mehmandari gorér. Pablik zara asé, ítara e duizonor dóre fara sári arekkánot giyé. Añárar endilla no zindigi goijjí de. Sahabaye keram ókkol endilla goríyore zindigi no goré. Sahabaye keram ókkol kafer ókkol dekíle fissá no za. Kafer ókkol dekíle muúmikká zaito de. Ó Arkanor musolman ól, aziya gura gura fuain ine duri zaiyóre keén goijjé de hoi faro né? E Abu Jahillare bóle ekzone gura saiyóre toluwar mari, ar gurare félai diyonor baade, arekzone bóle Abu Jahillar théng saiyóre toluwar mariyóre félai di. Yar fore tará dunuzone Abu Jahillar goddonare toluwar mariyóre ekkán rok rakíyore Abu Jahillare merir mazé bicái félaiye. Tóile ekka ekka bahádur accíl né beci bahádur accíl? Aziya sahabaye keram ókkolor sifot ín zodi añárar bútore no aiyé, honódin añára decór mazé wafes zai no faijjúm. Ya eçé hoó de hodún hoó de huzur, añárattú jihád tihad ín bad di na. Bangladecór hálloi, Bormacór hálloi bíriyore añáráre decót dura dibo hoó de no na. Endilla uggwá hotá bout bosór no soler de. Soler né no soler? Zaibálla beci issá toiyar no né Allah dile? Keén hoón? Zaibálla toiyar no né, e duror mazé córhare zodi tarálla hotábattára hoói añáráre decót loizai dile, zaibum goi de no né? Beggúlon toiyar. Hoçé zaita? Manúic uggwá bóle untún gedottún atikka añáráre siyóle girá asé duwa. Siyóle